Mustas tegelemas peamiselt avalike arhituurivõistlustega ja me tunneme, et meie selliseks võib-olla kõige tugevamaks kohaks on siis sellised keerulisemad ruumilised olukorrad. Ütleme, et linna keskväljakuid oleme suhteliselt palju seal on võistelnud ja ka projekteerinud, aga ka sellised suuremad avalikud hooned, nagu seesama Pelgulinna riigigümnaasium. Selle asukohaga seonduvalt oli juba tegelikult varasemalt mõte, et siia võiks üks puidust hoone tekkida. Ja koolihoone ise siis tegelikult täna peab mahutama 1080 õpilast. Et see on siis üks pool, aga teine pool on see, et peaks olema niisugune tänane õppekeskkond. Et tegelikult sealt tuli siis ka see mõte selle puidust hoone suunas, et koolijuhil endal oli soov teha ka kool, mis keskenduks sellistele globaalsetele suurtele teemadele ja ütleme sellisele tugevale nagu demokraatiale, tugevale kodanikuühiskonnale. Et siis tegelikult see selline puidune hoone nagu sobitus kokku väga hästi selle mõttelaadiga. Et kui me teame, et meil on kliimakriis, et siis mis võiks olla toredam, kui see koolihoone ise ka nagu üritab sellele küsimusele vastata. Mõneti me tahtsime luua nagu sellise lihtsa välise kujundi, kus 3 ruudukujulist hoonemahtu üksteise sisse sulavad ja loovad sellise võib-olla huvitavate vahehoovidega nagu suure kujundi, aga teistpidi sellise ranguse sees võiks olla siis selline väga pehme ja hoopis teistsugune plastiline siseruum, mis nagu vastandub sellele välisele sellisele rangusele, et on ühtepidi niisugune nagu mõjub nagu sellise esindusliku koolihoonena, aga teistpidi ta peaks olema just see siseruum peaks olema selline õpilasesõbralik ja kutsuv ja ütleme nagu casual mõnes mõttes. Tellijal oli see mõte sellest puidust hoonest, aga eks me pidime seda tegelikult ära tõestama, et see on ikkagi ka efektiivselt ja mõistlikult ja ratsionaalselt ehitatav. Et selles mõttes see kandekonstruktsiooniline lahendus on 85% ulatuses siis täna puidust ja välisfassaadi puhul me tahtsime, et tegelikult see puidune sisu kanduks ka välja, et väline kest räägiks seda sama juttu, mida see hoone sisemus ja kandekonstruktsioon, et siis me tahtsime ta teha sellise väga nagu sellise jõulise ruumilise manifestatsiooni nagu puidule, et meil ka puit saab täita ja kanda väga erinevaid rolle hoones, et lisaks sellisele ristkihtpuidust kandekonstruktsioonile saab ta edukalt olla ka õues fassaadina, et selline topelt sõrestik, mis me sinna fassaadi peale veel ette nägime, täna siis aitab seda suurt hoonet kaitsta päiksevalguse eest, näiteks klaasfassaadide ees, aga ta loob ka erinevaid selliseid põnevaid õpipesasid ümber hoone, et hoone fassaadi ääres jookseb selline 300 meetri pikkune pink, mis tegelikult kutsub sellist haridushoonet tegelikult tarbima, et ta ei ole selline hierarhiline, et mina olen tähtis, vaid ta on pigem see, et tule ja kasuta mind, et selline võib-olla sõbralik hoone oma olemuselt. Ja seesama puitsõrestik tegelikult natukene kandub ka välialadele laiali, et koostöös kinomaastiku arhitektidega on loodud selline väliala, kus on väiksemad paviljonid ja need paviljonid on sarnase sellise puidust sõrestikuga lahendatud, et nad hoonega käivad kokku. Ma arvan, et tänane puitehitus on nagu väga kiirelt Eestis arenemas, et kui me teame, et Eestis on see puidusektor tegelikult ju väga tugev, meil on palju moodulmajade ehitajaid ja väga tugev ekspordisektor on olemas, aga senini veel nii palju ei olnud seda kogemust suurte avalike hoonete ehituse juures. Et siis väga meeldiv on näha, et tegelikult avalik sektor näitab siin suunda ja näitab, et on võimalik ehitada puidust hooneid. Üks oluline teema on see, et kuidas seda puitu ehituse ajal kaitsta, et täna siis kõik see konstruktiivne puit tuleb siia juba kiletatuna, ja lisaks ehitati ka hoone ümber üks tohutu suur telk, mis oli siin mitu kuud püsti ja selles mõttes aitas seda keerulist talveperioodi üle elada.
et see puit ei tohi nagu liiga palju niiskust ehituse perioodil saada, et siis ta lihtsalt nii-öelda muudab oma kuju liiga palju ja me peame pärast nende muredega tegelema, aga ma arvan, et ütleme, võimalused on see, et sa saad sellest puidust ikkagi väga kiiresti ehitada. Et see nii-öelda puithoone selline kokku monteerimine, selle aeg on nagu väga kiire, et see on teistpidi jälle selline nagu võimalus on ju võrreldes muude tüüpidega. Üks teema veel, mis on nagu oluline, on tegelikult seesama CO2 jalajälje suund, mis täna tuleb jõuliselt kogu arhitektuuri- ja ehitussektorisse sisse. Et me peame hakkama hooneid hindama ka nende CO2 jalajälje järgi ja terve nagu ütleme siis elutsüklikaare nagu mõttes. Ja selles mõttes võib-olla see hoone võiks olla selline hea näide sellest, et seda jalajäljega saab ikkagi vähendada läbi selle puidukasutuse. Me ei tohiks nagu vaadata võib-olla ka nagu ainult materjali, et me peaksime vaatama ka, et kui kaua see hoone nagu suudab oma sellises funktsioonis toimida, et kas see on 50 aastat, 100 aastat, 200 aastat, et kas ta peab olema edaspidi ka ainult kool või ta saab näiteks muutuda millekski muuks. Põnev oleks nagu näha, et millised hooned siis tegelikult suudavad nagu väga pikas plaanis nagu säilitada oma kasutuse. Et see on nagu täna ka võib-olla selles CO2 maailmas üks keskne murekoht. Tegemist on siis kolmekordse puidust õppehoonega, kus on sees ka selline läbi korruste kulgev, korrused ühendav ja avatud aatrium, et selliseid hooneid nagu nii-öelda tavareeglite järgi võib-olla niisama lihtsalt rajada ei saagi, aga kuna hoonesse on rajatud sprinklersüsteem, et siis saime sellise eriloa ja lisaks on siis kõik puidu erinevad pinnad sees töödeldud ka tuletõkkevahendiga, et selles mõttes väga ikkagi tore on näha, et saab rajada suuri hooneid puidust. Ma arvan, et välistingimustes termopuidu kasutus täna on väga mõistlik, kuna see ikkagi tagab puidule pikema eluea, et käesoleva fassaadi juures tehti sellele ka veel väga eriline selline tuletõkke immutuslahendus, kus puit käis siis Rootsis ja sellise kõrgrõhu kambrites suruti sinna sisse see aine, mis aitab siis kaitsta puitu ka, ütleme, et siis näiteks põlema panemise eest. Et lihtsalt selline oluline nüanss siis selle fassaadi juures, et ja sa võiks sellele puidule tagada ka ligikaudu 30-aastase eluea, et ma arvan, et me peaksime seda hoonet vaatama rohkem kui sellist ka nagu katselaborit, et tegelikult näha, mis see puit siis 30 aasta jooksul pärast on, või kuidas ta aastate jooksul muutub ja millised pinnad, millised kohad on siis need nõrgad lülid, et õppida selle pealt ja järgmiste hoonete puhul võib-olla teha nagu veel paremini.